sa Sister Paul dito guys. So, nagululula pa. Nya, tara ba, tara. Tara kay ako na. Na, dali. Slide pagdali, pagdali. Okay. Tara, kuya big ko ron daw. Tara, tara, tara. Oh. Kumana po, kumana po. Kumana po na. Okay. Last na, last. Balik, dali, dali. Dali, kasan na lang. Kasan na lang, dali. Dali, dali. Ako na po, ako na po. Apod. Dali. Ako na po, ako na po. Tara, tara, tara. Ulit, ulit. Saan sa? Bye, best friend. Bye, best friend. Ikan sa eskwela, more na ay iwabong ngayon. So. Opo, opo, ma'am. Ba. Nagbili ng envelope.